La campaña consiste en esto, un poquito cambiar la percepción mala que pueda estar teniendo la gente sobre el local, porque no lo vean como un sitio exclusivamente de entretenimiento, sino de lo que realmente es, un sitio de encuentro cultural. Entonces le pedí a mis amigos, entre ellos está Arlene, que me graben en sus propias palabras cuál es su experiencia con la guacamaya y cómo la perciben ellos como usuarios de la guacamaya, como amigos de la guacamaya, como gente que hace vida dentro de la movida cultural de la guacamaya. Ya llevo unos cuantos testimonios de personas claves, pues, como Arlene, que es comunicadora social de alguna forma aquí en TNO, como músicos, como locutores de otras radios, como gestores culturales, periodistas que han vivido la movida desde adentro y que den con sus propias palabras, mira, la guacamaya para mí es tal cosa. Entonces va a ser una campaña bien espontánea, bien orgánica, tratando de que le llegue el verdadero mensaje a la gente. Y tal vez hagamos algunos otros videos ya de usuarios comunes, gente común y corriente que tal vez no nos conozca tanto, sino que se sentó por primera vez y que consiguió eso y que y que son asiduos. Yo conozco ahí. Bueno, los asiduos también están incluidos. Va a haber un video de los asiduos también, sí. Exacto. Que una de las cosas que logra la guacamaya es que tengas clientes recurrentes, porque como la música es afín con lo que ellos esperan, bueno, logras un círculo de amistades. Entonces ellos van a tener un video, pero quiero hacer un video del que fue por primera vez. Mira, que te gustó la experiencia que viste aquí. Entonces más o menos por ahí, con un eslogan que es que en la guacamaya no se hace ruido, se hace escultura, que ese es lo único que les pido que digan, que nosotros les pedimos en el testimonio que digan.